A croeso I Gemau Retro. Heddiw bydd ni'n chwarae Brawl Brothers. O, fi'n mynd i chwarae gêm fel hwn am ages. Na, ddim yn gwybod controlau. Na. Fi'n mynd I bod... Ydy fi di... mynd yn y gym. Beth o... O, hwnnw'n fel... Really? O, hwnnw'n remindio fi lot fel Street Fighter. Ie. O na. Rwy fi'n arfer fel yn chwarae gemau fel hwnna ar iPad fi. A rwy fi'n fel enjoyo it so much. Fi ddim yn gwybod beth i digwydd. O, fi mas. Ni, let's mynd. O, Dwi'n mynd y ffordd yma. Fi'n dod out. iawn. Na, fi gyda tree. Fi gyda tree. Wait, fi ddim yn... Beth sy'n digwydd? Wait, ni angen mynd. Wait, pa'n stop grab o fi? O, na. Beth sy'n digwydd? Ti'n halfway dead. O, ti'n dead. O, na. Na, fi gallu, falle. Yes, Fi ti'n nôl. Ciao, ti'n cringe o fi. O, na, fi gyda dau na. Fi'n credu ti angen fel ymosod yn y gyd ydw I fi dod mewn. O, fi mewn. Cael ein gwrs. Ie, mynd. Na. Och, ie. Cael ein gwrs. Fi'n happy. Fi lawr. Ie. Mynd. Wel, sut ti'n O, mae dyn mawr nawr. gweld yn cwyr? Wait, ie, tîm ni? Na, na ddim. O, na, un tu ôl fi. O na, fi mas. Bydd fi mas nawr. Just clicio y... Right. O, fi jyst rwy'n sain o pen agram. Iawn, dwi'n meddwl fi'n gallu dod mewn nawr. Wyt? O na. O, fi'n dod mewn. O, fi gyda bwyd. Iawn. Dwi'n siŵr beth mae bwyd am. Wait, sut fi jyst wedi... O, nhw gyda gun. O, nhw fam. O, na. Fi di cael un lawr. Mae Dwi'n fel dod nawr. 5 pobl gyda gun. Dwi'n gwybod. O, mae un yn deff. Lawr. O, na. No. Right, mynd. O, na. O, na. Ydy yn mynd fel drop y pobl off neu rhywbeth. Redeg. O, my gun. Dwi'n meddwl... O, na. Pwy e? Rwy'n reswm fi'n really dda tyn. Fi ddim. Fi mewn. Iawn. Na, ciao ti. O na.
Ow. Oh, ciao. Oh no, si jyst angen cario pwnio. Dwi ddim yn gwybod beth yn gwneud, dwi ddim yn sgio. Fi ddim yn deall beth mae'r dyn yn y helicopter yn gwneud. Beth fi'n gwneud? O, fi'n gallu dod nôl mewn. Dod nhw mewn. Fi'n gallu dod nôl. Right, fi'n nôl mewn. Right, dod nôl mewn. Iawn, fi'n mewn. O na. Current words. A dim fi. Fi'n meddwl fi'r dyn gyda gun. Fi'n jyst yn fel stun o ti. Ie, so ti'n mynd ar llaw pob amser. A ddim robot eto. Fi'n cymryd lot o amser. Ie, fi'n aros Mynd ymlaen. Cos dyma'n mynd i hwys. Mynd ymlaen. Beth sy'n fi? Be? Hwna'n lefel newydd, ie. Fi'n jyst i gwmpa. Hwna, mae gyda fi. Rai coch, ti'n knock the lot. O, mae di pigo fi lan. Mynd ymlaen. Lefel newydd eto. Mynd. Fi'n gallu. O na, fi'n gallu mynd lan. Na, na fi'n mynd. O, fi'n hoffi hwnna. Os ti'n fel mynd lawr, ti'n fel mynd yn afon a ti'n mynd ymlaen. Fi ar llaw. O, boyd. Mae'n fel WWE. Fi jyst i'n neidio a cwmpo. Fi ddim yn gwybod rwy fi'n gallu gwneud hwnna. Na! Na! Tra fi'n cael ei bwlio. A fi ddim. Na, fi'n marw. O ie. Smaller. Fi wedi ffeindio combo. Gwasgu X a wedyn fi hwnna di redeg mas. Gwasgu A. O, dyna. Combo. Ni angen lladd nhw. Oh no.
O O na. na, fi mas. Na ti da gyda un mwy. Right, fi'n game over. O na. O na, na. O fi marw. Ti da gyda un mwy. O na. O na. Gwasgu A, wedyn Y. Beth oedd hwnna? Ddim yn siw. Fi'r special combo neu rhywbeth. Mae'n jyst yn neud tan. Oedd fel special movie. Nhw'n mynd i bod mewn sioc. A ti am? O na, fi mas. Nas? Ie. Diolch am gwrando a rydyn ni'n mynd. Hwyl fawr. Efo.